Юрый Ківачук прыйшоў у фізкультурна-спартыўны клуб інвалідаў «Шанс» яшчэ падлеткам. Зараз ён трэніруе дзяцей з такім жа дыягназам, як і ў яго, ДЦП. Спортам Юрый пачаў захапляцца яшчэ ў школе і зусім нядаўна да сваіх трох вышэйшых адукацый вырашыў дадаць яшчэ адну, каб мець магчымасць трэніраваць дзяцей. Сначала изучал диагноз, смотрел способности, болевые ощущения, восстановление. Сейчас уже немножко вот нарастаем, нагрузки будут расти пропорционально детским возможностям, потому что вот дети попались хорошие, очень старательные. Есть взрослым даже с кого пример побрать, хотя 80 лет, возрастная категория. И девочки, как ни прискорбно, не ноют, не плачут и гораздо старательнее парней. А парни на их фоне уже начинают комплексовать, стесняться и тоже работают. Праца няпростая. Да кожнага дзіцяці трэба ўмець знайсці падыход і зацікавіць. Дзеці хутка стамляюцца ад нагрузак, але іх матываванасць вялікая, бо галоўная мэта — навучыцца хадзіць. Мне с Юрием Александровичем нравится заниматься, потому что он веселый и такие интересные упражнения нам показывает. Мне очень. Я постараюсь научиться ходить и буду радовать родителей. Мне очень нравится ходить на теннис и на плавание. Вялікіх перамог у розных відах спорту дасягнулі ўдзельнікі клуба за 30 гадоў. Пра гэта сведчаць стэнды са шматлікімі кубкамі. Настольны тэніс, боча, шахматы, більярд. Кожны знаходзіць занятак па душы. Дзмітрый Лобан прыйшоў у клуб каля 11 гадоў таму і дасягнуў высокіх вынікаў. Стаў шматразовым прызёрам паралімпійскіх гульняў па лыжных гонках і біятлоне. Многія ведаюць Ганну Сірацюк, майстра спорту міжнароднага класа па спартыўных танцах на калясках. На яе рахунку шмат узнагарод, а ў гэтым годзе дзяўчына са сваім партнёрам па танцах прывезла золата з Кубка свету. Я очень благодарна судьбе, что меня жизнь свела и столкнула с этим клубом, с руководством неизменным. Вот именно, наверное, Валентина Николаевна своей целеустремленностью и стойкостью вот достижения целей. И вот она вот этой своей жизненной позицией, наверное, всем ребятам вселяет веру в то, что как бы там ни были какие-то физические ограничения, что через многое-много переступить можно другими способами, но можно добиваться результатов. Стойкасць характару і вера ў свае сілы старшыні клуба «Шанс» Валянціны Піпко сапраўды перадаецца ўсім удзельнікам. З 1992 года Валянціна Мікалаеўна з'яўляецца нязменным і паважаным кіраўніком клуба інвалідаў, у якім усе сталі дружнай сям'ёй. Клуб это семья. Мы делаем тут, мы не только делаем, достигаем спортивных побед. Тут победы у нас разные. Не менее важные победы многих над самим собой. Когда люди оказываются в сложной жизненной ситуации, для того, чтобы поверить в себя, надо сделать первый шаг. Порой это бывает самым сложным. И действительно у нас крепкая, дружная семья, которая поддерживает и в радости, и в трудные минуты друг друга. Поэтому мы очень рады, что у нас столько друзей, что мы вот дожили до такого юбилея, и мы думаем, что самое еще важное, самое интересное, самое лучшее у нас еще только впереди. Алеся Семановская, Юрый Плінда, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».